Peugah lé Nabi, "La yasihhun nikahu illa biwaliyin wa syahidai adlin." Han sah nikah keucuali deungon na wali dan dua orang saksi nyang adil. Nya, ka, man kiban saksi adil? Adil hana teujadi buet maksiet nyang desya rayeuk meusigoe pun hana, dan hana beukeukalan di ateueh desya ubit. Itu adil. Ureuëng nyang hana meusigoe pun geupeubuet desya rayeuk dan hana beukeukalan di ateueh desya ubit. Nah, itu orangnya adil, adil syahadah. Adil bak saksi nyan, saksi nikah, adil syahadah. Maka hana rôh ureuëng inong, kon adil riwayah. Meunyoe adil dalam riwayat hadis, itu adil riwayat, rôh ureuëng inong, rôh lamiet nyoe han. Khusus leulaki nyang merdeka, nyang ka balek. Nyan, bék na meusigoe pun maksiet. Meunyoe ka jipeubuet buet desya rayeuk walau sigoe, seulama gohlom jitaubat, han jeuet keu saksi. Bila ka jitaubat, sithon lheueh jitaubat barô jeuet keu saksi, keu saksi. Keu saksi bila jitaubat, lheueh jitaubat sithon watée. Uroe nyoe taubat. Nya, bileueng laju beutôi sithon. Ka abéh, ka toe sithon ka, thon ukeue nyan barô jeuet dong keu saksi. Beda deungon wali. Wali uroe nyoe itaubat, beutôi itaubat, uroe nyoe jeuet keu wali. Nah, sah peunikah. Tapi saksi han. Uroe nyoe itaubat dari desya, thon ukeue barô jeuet keu saksi. Nyan ban. Di antara sabab nyang jeuet keu pasék, keu pasék saksi di antara sabab, geutuléh dalam Fatawa Abuya Muda Wali, di antara sababnya idong keu saksi pernikahan sidroe inong nyang ka lheueh hamil zina. Inong teungoh hamil, hamil nyan hamil zina. Keumudian ipeunikah teungoh hamil. Teungoh hamil zina ipeunikah. Nikah dalam mazhab tanyoe sah, karena hamil zina hana geuhormati, maka hana iddah. Pernikahannya sah, tapi peunikah teungoh hamil nyan, teungoh hamil zina, hareuem. Ureuëng nyang peunikah deungon seuleusai nikah jeuet keu pasék. Ureuëng nyang dong keu saksi seuleusai nikah jeuet keu pasék. Pasék. Gadôh adalah, maka bila singoh itaubat, thon ukeue barô jeuet keu saksi lom. Nya, ka. Nya lagée nyan tuléh lam Fatawa Abuya. Jadi keu sabab jeuet keu pasék, idong keu saksi pernikahan inong nyang teungoh hamil zina. Ka, ulom.